Өлkөнü satıp atat degeniniz üçün men sizi sokku Özünüz verem. biliniz. Oğuzunuzga qarap söylöңүz. Bu Өлkөнü hiç kim satkan жок. Это признаки. Ак сакалда эмессиң, көк сакалда эмессиң. Оозуңа карап сүйлө. Өлкөнü hiç kim satkan жок. Sen satıp atasın. Men satıp atam. Ушул сөздүң үчүн сотто жооп бересиң. Мен уят дейм, өлкөнү сатып атасың. Sağa okşağın satıp өлkön öldürün. Сага окшогондорбу? Сага окшогон Көрөбүз аны, соттон көрөбүз. соттундан билебиз. Өлкөнү сатып Именно атасың. силерди Байлап сүйлөбүз. Sotlarından bile. Senden uyda sıyda gitti, urmat da gitti. Өлкөнү сатып атат дейт. сага окшогон адамды Hurmatlı deputatlar, hurmatlı kollegalar, Sultan Adarşıç, Өлкөнү сатып атасың. Абайла сүйлөңүз. Balmazlarlığız. Аксакал башыңыз менен. Өлкөнү сатып атасың. Уят көрөсүң азыр кандай сатып атканын. Уятыңыз жок. Ben uyatmayayım. Sen uyat. Шын керек. Bu yerde sen Кайсы Hem tok kula da oldu hem balmazlarlığız. өлкөнү сатып атасың деп түсүндүм. Sultan Adarşıç, hem bolduğuna bu hem primo efirde oturat da. Өлкөнү сатып атасың. Уялбайсың. Уялбайсың бей. Ver uşuğa. Cepkin Өлкөнү odasın. сатып атасың. Sözden çıkma. başka Бетиң жок экен сен. Senin betin. Бет деген бет олгон. Oturasın bulçayıp. Ой, таң көрө. Senin betin. ey sen ataga тийишпесен. Sultan Adarşıç, Түсүндүңбү? Sultan Adarşıç, Sen satıp сага окшогондор сатып Ошонун арасында сен да барсың. balmazlarlığız. Daha men uyat. Сатып атасың деп. Tok kula da hem oldu da maksıkallar. Daha men uyat. Boldu kula, Eline жақсылық қылып қойдың ба sen? Sultan Adarşıç. Eline жақсылық. жақсылык кылып койдуң. Sen bunday söylüyorsun. Eline жақсылық қылып қойдың. Өзүң жакшы. Sultan Adarşıç. Эмне жақсылык кылып койдуң? Қалтайғаннан басқаны білмейсің ештеңе. Калтайгандан талтаясың бе. Бұны шықпай қойды. Sen мага коркутпай эле кой. Көрөсүң. Көресің.